إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اخوه الاسلام كوم مسلمين رحمكم الله جميعا اتقوا الله حق تقاته فمن اتقاه وقاه وراقبوه في جميع اعمالكم مراقبه من يعلم an Rabbuhu yasma'uhu wa yarah. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala bertakwalah kepada Allah. Kerana dengan bertakwalah kita akan bahagia di dunia dan akhirat. Bertakwalah kepada Allah kerana takwa adalah wasiat Allah taala kepada umat-umat sebelum kita dan kita dan umat Nabi kita Muhammad sallallahu dan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan, dan bersungguh-sungguhlah dalam bertakwa dan kuatkan hati selalu untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala kerana takwa butuh kesungguhan dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dalam agama kita agama ini sangat menjunjung ilmu agama dan semuanya telah tahu bahwasanya Allah Taala sangat banyak sekali dalam ayat-ayatnya menyebutkan tentang ilmu dan keutamaan ahli ilmu Allah Taala sebutkan fa'lam Fa annahu la ilaha illallah dahulukan dengan ilmu Sebelum sesuatu dahului dengan ilmu. Kemudian Nabi SAW juga dalam doanya. Allahumma ini as'aluka ilman nafi'ah. Wa rizqan tayiban. Wa amalan mutakabbala. Dalam riwayat wa amalan salihah Kau muslimin. Nabi dalam doa ini meminta ilmu terlebih dahulu. Ilmu yang bermanfaat. Sebelum Beliau meminta sallallahu wa alaihi wasallam meminta rezeki yang halal. Kemudian sebelum beliau meminta amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ilmu seseorang akan mengetahui mana jalan atau arah untuk mencari rezeki yang halal dan dengan ilmu dia mengetahui mana jalan untuk diterima amal-amalnya. Amal-amal salehnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali ayat-ayat yang menerangkan Nabi juga menerangkan man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah inginkan kebaikan untuk dirinya, maka Allah mudahkan baginya tafaqquh fid din. Jalan untuk mendalami ilmu agama, Kau muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jika Anda berada dalam menuntut ilmu, fa'absir bil khair, maka bergembiralah. Kemudian Hadis Nabi mengatakan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma. Dan hadis ini cukup panjang. Barang siapa yang menempuh jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah mudahkan baginya jalan ke surga. Kerana dengan ilmu seseorang tahu mana jalan yang paling dekat. Mana yang jalan yang paling lurus untuk meraih surga Allah Ta'ala. Dia tidak meraba. Dengan cahaya yang dia miliki, dia tahu jalannya. Kemudian Allah Ta'ala juga memerintahkan kepada malaikatnya untuk meletakkan sayapnya. Melindungi mereka untuk orang-orang ahli ilmu. Dan juga Allah akan, Allah meminta makhluk-makhluk Allah di langit dan di bumi. Meminta ampunkan dosa-dosa orang-orang yang berilmu. Penduduk langit kaum muslimin. Penduduk bumi meminta ampunkan dosa-dosa orang-orang yang berilmu. Kita tidak tahu berapa jumlah penduduk langit dan berapa penduduk bumi bahkan disebutkan dalam hadis tersebut bahkan ikan-ikan di laut semut-semut di lubangnya pun meminta ampun kepada Allah Ta'ala atas dosa-dosa bagi penuntut ilmu ini kau muslimin ini fadilah yang begitu besar bagi orang yang menuntut ilmu dan ahli ilmu itu sendiri jadi jangan samakan antara ahli ilmu dan tidak yang berilmu la yastawud Kul hal yasawil ladzina la ya'lamun wa ladzina la ya'lamun. Allah Taala bertanya, apakah sama orang yang mengerti ilmu agama dengan dengan orang yang tidak tidak? La yastawun, tidak sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kau muslimin, banyak sekali ayat-ayat dan hadis yang antum semua telah tahu. Berbe mengangkat bahwasanya ilmu adalah sesuatu yang paling istimewa yang diberikan Allah Taala setelah Islam. Barang siapa yang diberikan jalan untuk menuntut ilmu agama, maka berbahagialah dia. Barang siapa yang menyengolahkan anaknya untuk menuntut ilmu agama, berbahagialah. Oleh kerana itu kaum muslimin, tidak ada jalan lain. Para salaf mereka antusias sekali agar anak-anak mereka menuntut ilmu agama. Dijadikan seorang alim, dijadikan ulama agar mereka mendapatkan keutamaan yang tidak dimiliki oleh orang-orang yang lain. Ahlul dunia tidak mendapatkannya. Kau muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah berikan kita taufik untuk hal ini. Yang kedua, ilmu agama bukan sekedar hiasan lidah. Bukan sekedar ijazah di kertas saja, tetapi harus diamalkan. Setelah Allah berikan anda kesempatan untuk menjadi orang yang terpilih untuk menuntut ilmu agama setelahnya amalkan ilmu agama tersebut. Karena ini adalah buah dari ilmu tersebut. Ilmu hanya jembatan. Adapun maksud dari ilmu itu adalah amal. Kita telah mengetahui bagaimana ihdinas siratal mustaqim dalam solat kita selalu memintanya berdoa kepada Allah Taala minimal 17 kali dalam sehari. Tunjuki kami jalan yang lurus. Jalan yang singkat, jalan yang benar. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil al maghdubi alaihim waladdallin. Agar kita selamat dari dua sifat ini adalah berilmu dan beramal. Kemudian banyak hadis-hadis lain yang mengatakan tentang mestinya kita berilmu setelah itu beramal. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudud. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati -sama sama -sama sama -sama wa min al-ardi mislahun yatanazzalu al-amru bainahunna lit'lamu berilmu. Setelah itu liya'budun, beramal. Kau muslimin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis Nabi mengatakan bagaimana orang-orang yang bermudah-mudahan tidak mengamalkan ilmunya. La tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah. Tidak akan bergeser kaki dua kaki anak Adam kecuali akan ditanya empat perkara kepadanya. Di antara empat tersebut tentang ilmunya. An ilmihi ma za'amila bihi. Tentang ilmunya sampai di mana? Apa yang telah dia kerjakan dengan ilmu tersebut? Kau muslimin, sidang jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah taala menegur. Allah taala mengancam neraka bagi orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya. Hanya pandai saja berkata. Kau muslimin, apa itu kaum muslimin yang muliakan Allah Ta'ala? Ya ayuhal ladhina amanu lima takulu na ma'la taf'alun. Kabura maktan inda Allah an takulu ma'la taf'alun. Allah sangat murka kepada orang-orang yang pandai berbicara saja. Tetapi sedikit pun dia tidak ada usaha untuk mengamalkan dari apa yang dia sampaikan. Guru-guru di lokalnya. Orang tua di rumahnya pemimpin bagi keluarganya guru-guru bagi anak-anaknya didiknya perhatikan kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala anda diberikan keistimewaan tetapi anda tidak melakukan yang hal yang anda yang diinginkan Allah taala hati-hati atamuruna nnasabil birri wa tansawna amrusukum wa antum tatsluna alkitab afala taqilut kemudian dalam hadis yang sangat mengerikan ketika itu penduduk, penduduk neraka berteriak Siapa ini yang laki-laki Laki-laki yang masuk dalam neraka Mereka kenal dengan orang tersebut Terkenal Orang yang terkenal Masuk neraka Allah subhanahu wa ta'ala Mereka bertanya Bukankah adalah hulu engkau Mengajak manusia berbuat baik Berhenti dari berbuat buruk Maksiat kepada Allah Benar kata dia Tetapi Aku hanya menyampaikan saja tetapi tidak ada tekad di hati dia untuk mengamalkan apa yang dia ucapkan. Kemudian dalam hadis yang lain. Dalam hadis Isra wal Mi'raj Nabi. Diperlihatkan kepada pemandangan yang begitu mengerikan. Ada seseorang. Yang digunting lidahnya dengan gunting neraka. Kemudian. Nabi bertanya kepada malaikat. Siapa mereka itu? Apa kata malaikat? Mereka adalah khutaba. Orang-orang yang khatib-khatib. Yang menyampaikan kebaikan-kebaikan. Tetapi mereka lupa dengan diri mereka. Kau muslimin. Wali'i'azubillah. Memang ilmu adalah suatu yang sangat berharga di sisi Allah. Dan juga di sisi manusia. Tetapi buah dari itu jangan anda lupakan. Kadang-kadang kita terlupakan dengan diri kita sendiri. Terlupakan dengan diri kita sendiri Apa yang telah kita tahu yang Allah haramkan Masih saja kita bermuat lakukannya Tanpa ada penyesalan Tanpa ada tangisan Perhatikan kaum muslimin Anda akan ditanya oleh Allah Ta'ala Di hadapannya Tentang ilmu yang anda dapat Tetapi kenapa anda tidak amalkan Kaum muslimin Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala Bukankah surga Akan diberikan kepada Allah Taala bagi orang-orang beramal saleh. O dukhulul janna bima kuntum ta'malun, ta jaza'an bima kaanu ya'malun. Ya Banyak sekali ayat-ayat tentang di antara sebab, di antara sebab masuk surga Allah Taala adalah dengan amal saleh kita. Setelah berilmu kemudian mengamalkannya. Aku luma samitu astaghfirum wa halakum wasail muslimina minkulli dzan wa khathia fastaghfiru yaghfir lakum wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah 'ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه أشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل وسلم عليه وعلى أصحابه وأخوانه كوم مسلمين جماعة جمعة جمعة يعني مولياك الله سبحانه وتعالى علمه adalah sangat berharga Dan tidak semua orang diberikan kesempatan Allah, Allah Taala meraihnya, apalagi mendapatkannya. Ketika anda dipilih, bisa mengerti ilmu agama, syukuri dengan beramal saleh setelahnya. Karena tidak, karena tidak mungkin kita beribadah kepada Allah kepada hak, kepada hal-hal yang tidak kita tahu. Mana mungkin kita beribadah total sempurna kepada Allah Taala tanpa mengetahui bagaimana Allah Taala, bagaimana sifatnya, bagaimana lain-lain sebagainya, hukum-hukumnya. Oleh karena itu belajarlah dengan baik. kamu muslimin. Terakhir kita bawakan potret bagaimana sikap para salaf terlebih dahulu ketika mendengar perintah-perintah dan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dahulu hadis ini hadis yang sangat masyhur, hadis Fatimah radhiyallahu anha ketika itu ada beberapa permintaan beliau radhiyallahu anha kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Nabi mengatakan Wahai Fatimah, maukah aku ajarkan kepadamu yang lebih baik daripada yang engkau minta? Nabi mengajarkan kepadanya jika engkau mau tidur, maka bacalah Allah subhanahu wa taala 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu akbar 33 kali. Ada yang mengatakan 34 atau lain sebagainya. 33, 33, 33. Kemudian Ali mengatakan Semenjak Nabi mengajarkan kami hal tersebut, aku tidak pernah meninggalkannya, kata Ali bin Abi Thalib. Bagaimana kau muslimin? Tidak seperti kita. Setelah kita tahu ini sunnah Nabi, tetapi kita tinggalkan. Dahulu para salaf, tidak ada pada mereka ada perbedaan antara wajib sunnah. Tetapi kita setelah kita mengetahui ilmu agama, bahkan kita tinggalkan seluruh yang sunnah. Ada yang bertanya kepada Ali bin Abi Thalib ketika itu. Wahai khalifah, wahai Ali, meskipun di malam perang Siffin ketika itu terjadi peperangan yang sangat mengerikan antara kubu dua kubu kaum muslimin. Bertanya seorang kepada Ali bin Abi Thalib. Di malam Siffin juga engkau tidak lupa? Apa kata Ali? Meskipun di malam tersebut perhatikan kaum muslimin, bagaimana para salaf kita melakukan perintah-perintah Nabi, anjuran-anjuran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu yang sunnah, yang yang kita tahu. Apalagi yang wajibnya. Kemudian juga potret berikutnya adalah dari Ummu Habibah, istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wa radhiyallahu wa anha. Ketika itu Ummu Habibah diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk melakukan sunnah qabliyah dan ba'diyah, rawatib. 12 rakaat setiap hari dan malamnya 12 rakaat. Apa kata Ummu Habibah? Semenjak Nabi ajarkan kepadaku, tidak pernah aku meninggalkannya. Yang lebih luar biasanya kaum muslimin, hadis ini diriwayatkan oleh Ambasah. Rawi hadis tersebut mengatakan, ma taraktuhun, tarak aku juga tidak pernah meninggalkan sunah rawatib ini semenjak aku mendengarnya dari Ummu Habibah. Kemudian Rawi setelahnya Amr bin Amr bin Aus mengatakan aku tidak pernah meninggalkan rawatib tersebut setelah aku mendengarkannya dari Anbasah bin Abi Sufyan. Setelah itu juga Nu'man bin Salim juga mengatakan hal yang serupa. Kau muslim yang perhatikan. Jadi agama jangan letakkan sunnah atau wajib dalam punggung kita. Lakukan letakkan taslim anda kepada dalil-dalil Allah. Setelah anda tahu itu Sunnah Nabi SAW kerjakan. Kemudian yang terakhir adalah hadis daripada Amar atau Umar bin Abi Salamah. Ketika Abu Salamah meninggal, Ummu Salamah dipersunting Nabi SAW. Kemudian Ummu Salamah punya anak namanya Umar bin Abi Salamah. Ketika serumah dengan Nabi SAW, ketika itu Umar masihlah sangat kecil masih anak-anak. Ketika itu Nabi katakan, Ya gulam, sammillah. Wahai anak kecil, perhatikan kaum muslimin. Yang anak-anak dalam sekolah, perhatikan. Ya gulam, wahai anak kecil, bacalah bismillah ketika makan. Ini adab-adab. Baca bismillah, wakul biyaminik, makan dengan tangan kanan, wakul mimma yalik. Dan makan yang dekat dengan kamu kalau seandainya satu jenis makanannya kaum muslimin. Apa kata Umar bin Abi Salama? Semenjak itu dari pemberian tahu Nabi kepada aku, aku tidak pernah merubah gaya makanku. Watil kati amati itulah gaya makanku. Perhatikan kaum muslimin. Bagaimana para salaf terlebih dahulu dalam mempraktikkan dalil-dalil yang mereka tahu. Setelah mereka tahu, mereka beramal. Semoga kita dimudahkan Allah Taala mengamalkan ilmu yang kita ketahui. Kemudian Allah berikan kita taufiknya dan mengampunkan dosa-dosa kita semua dan menerima amal-amal saleh kita. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'ala nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib. مجيب دعوة اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولوالديهم وذرياتهم والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم انا نسألك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين فينا في كل مكان وخاصه في فلسطين اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين اللهم انصر اخواننا المسلمين المستضعفين فينا في كل مكان وخاصه في فلسطين اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم الله يعلم ما تصنعون